Las cascadas del Saltito que van hasta el Chongo, oiga, llenotas de agua. Miren nomás qué belleza, oiga. Ando aquí en la parte de abajo, pero es un paraje tremendamente hermoso, digno de ser admirado. Miren nomás qué bonito, ando abajo del cañón. Está pero hasta el chongo de agua, gracias a Dios. Gracias a Dios, nos bendice. Todavía le falta, miren, hasta ese nivel llega más o menos, hasta esa piedra. Un poquito más arriba debe llegar cuando cae el cuarto chorro que sale por allá. Vénganse a verlo. Toda mi raza duranguense, de Zacatecas, que anda cerquita aquí, o los paisanos que andan visitándonos. Vénganse a ver el Saltito, miren qué preciosidad. Se lo voy a dejar sin mi voz para que vean qué bonito. Qué bendición, ¿no? Qué bendición, miren nomás qué chulada. Un chorro, dos chorros, tres chorros, le falta el cuarto. Y por acá descubrí un quinto, que ahorita voy a ir a verlo. Ahí se los paso. Bendiciones para todos. Seguimos andando. Seguimos andando. Aquí andamos a la orden. A la orden para el desorden.